Salut les tatoués! Avez-vous déjà entendu parler de la fuite des talents? Non? Il s'agit de ces chercheurs qui font leurs études dans les universités françaises et qui sont ensuite débauchés par les entreprises américaines. Salopards d'Américains! En musique, les exemples sont nettement plus rares. À croire que la francophonie ne fait pas recette aux States. À une exception près cependant, et non des moindres, les métalleux de Gojira. Ils ont traversé l'Atlantique et semblent s'en porter plutôt bien. La nouvelle galette de Duplantier et compagnie s'intitule Fortitude. Et si le groupe est étiqueté métal progressif, croyez-moi, ici ça poutre et ça crie. Comme la pochette le suggère, le métal de Gojira est tribal, rythmique et teinté de world, avec quelques titres comme Another World qui s'extrait de la gravité pour tutoyer les étoiles. L'édition que j'ai entre les mains est on ne peut plus basique. Une simple pochette, une feuille pour les paroles manuscrites et un vinyle brun translucide. L'artwork, signé par Joe, est tout simplement magnifique et la production mitonnée aux petits oignons. Avec Born for One Thing comme entrée en matière, le groupe ne fait pas dans la dentelle. Même si passé le premier choc, il dévoile ses finesses. L'album ménage cependant les métalleux comme les Proggets, histoire de ne pas s'aliéner une partie de la fanbase. Bah oui, faut bien manger quand même. Gojira sort même un single grand public intitulé Another World, vendu avec son magnifique clip animé. La grosse surprise vient de cet unique et bref instrumental qui débute la phase B, Fortitude, et de sa continuation dans The Chant. Gojira sort ici clairement de sa zone de confort, et ce n'est pas moi qui m'en plaindrai. Fortitude véhicule de nombreux messages autour de l'écologie. Il y a autant de matière dans les textes que dans la musique. Après, faut savoir lire, bien sûr. Les métalleux ne le trouveront pas assez violent. Les progueux, sans doute trop rugueux. Pour ma part, je le trouve tout simplement parfait. Continuez comme ça, les gars. Merci d'être encore là. La prochaine fois, je vous parlerai encore de métal progressif, mais nettement plus soft, avec le nouvel EP de The Central Heart, Inside This Dream. À lundi prochain, salut !